Supaya pelungguh sida tiang niki bisa merubah alam yang gelap, alam yang terang setiap diri, setiap jiwa. Kita kenal, kita mengetahui awal Muhammad, akhir Muhammad, zahir Muhammad. Ya. Awal Muhammad nurani. Akhir Muhammad ruhani. Zahir Muhammad insani. Nah, zahir doang ndeq araq mangkin. Insani karena sampun wafat. Tapi awal dan akhirnya masih Muhammad mangkin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi akramana bil Islam, akramana bil Quran, akramana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Ayah bunda, sesepuh melingsir tokoh, tokoh agama, para al-mukarramun, para alim ulama, mami-mami tuan, pengulu kiai, para ustad, para dai yang bersepadan hadir, tokoh masyarakat, seluruh kepala wilayah saq berkesempatan hadir leq taoq niki, RT RW, mami sanak bije, bini laki wayah anom, segenap para tamu undangan yang dirahmati Allah yang dewek cintai. Jari senenten kedewek lebih lanjut napi sabab katur, saq pertame dan sangat utame, dawek tesami-sami tetu bersyukur jok Allah Ta'ala. Moga-mogi pelungguh side tiang dapat bersyukur secara praktik. Karena kalau sekedar melafazkan kalimat tahmid, insya Allah burung beo pun bisa. Kedit doang tao baca alhamdulillah. Aku segerah tak pada di kedit baca alhamdulillah doang aku ditagawi pesuluk Allah Ta'ala. Kembeq nampung pelungguh side tiang selalu dan selalu. Demen tebedait, demen tuli acara, selalu saling peringet iraq, iraq-iraq ojok bersyukur jok Neneq. Karena isiq tiruq doang sifat Neneq siq tiruq. Sifat hayat ton. Berarti irup niki yaq tekadu sifat Allah. Karena Allah ye ngepe, ndeq kanggo tekadu lamun ndeq sesuai pesuruq Allah. Laguq kadang-kadang pesuruq setan tuh tekadu. Ya, siq tenyerioq pesuruq, apa lagi? Siq tenyerioq sifat Allah, sifat basar. Siq tengerengah sifat Allah yang bersifat sama. Siq temuni sifat Allah yang bersifat kalam. Siq ketaon salaq kenaq sifat Allah yang bersifat ilmu. Selapuq niki Allah doang ngepe. Tebeng te siq Allah Ta'ala, siq tepati Allah Ta'ala. Seumur hidup. Ndeq sesaat. Seumur hidup. Moga-mogi pelungguh side tiang niki sadar. Ite jaq ndaraq nuq bedoe. Nggih, selapuq niki doe Deside Allah Ta'ala. Ya, pot ndeq kanggo sombong, tesuruq sujud, tesujud, tesuruq patuh, tepatuh, tesuruq memuji, tememuji. Karena nuq ndaraq anuq tite niki selapuq doe Deside Allah Ta'ala. Nah, jari pelungguh side tiang tebeng tenyinggaq siq Allah Ta'ala. Lamun kenaq tu tekadu barang saq tesinggaq, demen ape dengan saq tesinggaq? Laguq kadang-kadang tan tenyinggaq nuq sombong. Ndeq pade ruen saq tesinggaq dait saq tulakang dewen engkah nyinggaq. Ie ampun lueq loq pertanyaan sebenar. Coba nuq ie ruen barang saq tesinggaq, ie ruen tulakan jaq sai ketua. Nggih. Moga-mogi selapuq teniki mangkin tergolong dalam golongan abdan syakura. Budawak sami-sami Ucapkan kalimat pujian dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue, daweg tesami-sami ucapkan selawat dan salam ke junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi pelungguh side tiang saq melapaskan selawat dan salam terasa dalam batin pelungguh side tiang merasa bertanggung jawab dari apa yang kita ucapkan. Bahwa setiap ucapan akan diminta pertanggungjawaban. Berarti pelungguh side tiang melepaskan selawat dan salam, berarti sanggup menjalani, mengikuti apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Laguq mangkin bacut selawat doang ndeq saling kewaq. Bacut selawat salam doang ndeq sembahyang. Nah, bacut selawat dan salam ndeq puase. Berarti jarian te bacaan selawat dan salam niki untuk menutupi kemunafikan. Ndeq tuah jarian selawat dan salam niki untuk menunjukkan pribadi menjadi umat Nabi Muhammad. Moga-mogi selapuq pelungguh side tiang niki jari umat Nabi Muhammad saq takuq siq Deside Allah Taala. Ndeq sekedar mauq ngaku. Lamun ngaku janu gampang, tengaku laguq takuq tuh sukah. Nggih. Sebab apa? Lamun ngaku tanpa syarat, tapi untuk diakui wajib memenuhi syarat. Karena Nabi pelungguh side tiang kan contoh. Makna daripada contoh, diikuti, dipinton. Ie aran contoh. Mun ndeq pinton maraq contoh niki, entan tiru, saya terima. Ndeq terima siq bos tu. Jari bos Allah Taala jari bos tu. Jari pelungguh side tiang mengharapkan sepaat oleh Nabi pelungguh side tiang, ndeq becat sepaat penilaian Neneq julu. Wala yasyfa'u indahu illa bi izni. Ndeqman melaksanakan sepaat julu Nabi Muhammad, lamun ndeqman araq izin Allah. Sai cocok mauq sepaat. Selawat salam doang baca. Sai bagi mauq sepaat sembahyang ngendi? Noaq oleq semame, ten. Ndaraq kene, ten, mun tegirang noaq oleq semame, ten kanggo. Ndeq kanggo durhake leq semame. Mudah waktu sami-sami ucapkan selawat dan salam dengan ucapan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pangeran, mamiq-mamiq tuan, wayah-wayah, sanak dije, bunda, ampun maaf, agak atas tu ketokon bunda sayang. Walaupun seatas tu ketokon semeton, ndeq no tiang asolahan siq pelinggih. Belum tentu kalau penilaian Allah. Kalau penilaian Allah. Karena Allah jaq nilai, ndeq tao tetokon siq nilai siq Allah Taala. Ate temu nilai gitu kan. Lamun niki maraq ruen pakaian niki jaq 7 kali 7, 49. Setuju tidak setuju, ini sekedar penampilan. Nah, jari mangkin dalam entan saq bedait niki semeton, tiada lain tiada bukan kita untuk mengingat kembali peristiwa sejarah agung lahirnya junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun, di balik lahirnya niki ada hikmah yang tersimpan di balik itu. Izinkanlah dewek menyampaikan hikmahnya. Karena kalau sebatas syariatnya, insya Allah, oleh SD, sanawiyah, wah teapal leman syariat. Laguq isin siq syariat, coba bareng-bareng boyaq mangkin. Tentu siapakah yang bisa akan mengambil mangkin hikmah dari balik lahirnya Nabi pelungguh side tiang? Tiada lain orang yang menggunakan akal, orang yang menggunakan fikir. Sesuai dengan firman Allah di dalam Al-Quran, "Yu'til hikmata man yasha, wa yu'ta faqad utiya khairan katsira, wa ma yazakkaru illa ulul albab." Allah akan menganugerahkan ilmu hikmah kepada siapa yang Dia kehendaki. Namun bagi orang yang dikehendaki niki adalah orang yang ulul albab, orang yang menggunakan akal, orang yang menggunakan pikir. Mait kadu akal, mait kadu pikir. Sebab lamun ate bebek doang bedoe ate. Nah, jari contoh kecil mangkin. Di menara maulid, pokok hari-hari besar Islam, selalu ada kalimat Karena Dialah kita keluar dari alam gelap gulita, kita masuk ke alam terang ketaon kejaq kenen semua. Jari arti dan makna alam gelap niki maraq niki semeton. Belum tentu niki selapuq terang. Belum tentu. Termasuk dewek belum tentu. Lamun secara hikmah. Lamun secara hikmah. Contoh misal mangkin. Adeq saq bareng-bareng wikan, bareng-bareng ketaon ya saq aran gelap dan terang. Andeq naraq semeton jarin temakin saq araq oleq Dasan Baru Pendem niki. Ya berangkat jok Malaysia lemaq aru ke jelo jam 12. Ya, kedong tenang wah jelo. Laguq ndaraq visa, ndaraq paspor. Pasti ente paran aran gelap. Maka paran gelap kan ke jelo tu lampaq. Karena melanggar aturan. Nah, berarti secara melanggar aturan niki aran gelap. Montor gelap, hubungan gelap. Nah, milik seninian dengan gelap. Iya, ndeq saling kewaq gelap. Mbe toq gelap? Ati toq gelap. Ndeq nini tenang ati, tesilaq bae. Pokok ndeq sembahyang, ndeq puase, ndeq saling kewaq, araq masih saq menu mangkin? Dulu. Iya. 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 Termasuk berselingkuh gelap. Iya. Ya. Dan contoh yang kedua. Contoh yang kedua. Ande ne araq berangkat bareh tengah malam. Selesai acara maulid, berangkat jok Malaysia. Laguq lengkap paspor visa, tu berangkat jam 12 malam. Mate dile, mancet dile pas berangkat. Laguq biase lamun base lauq teparan aran terang. Berembe base Daye aja. Maka paran terang tengah malam tu lampaq. Berarti sesuai dengan atur. Nah, kita simpulkan bersama. Kita simpulkan bersama bahwa setiap bentuk pelanggaran zalim aran. Nah, zalim menu ni aran salaq. Akibat dari salaq, pelanggaran niki zulumatun, ndeq nini tenang ate ente. Nah, muq jari selapuq niki pade boyaq diriq temakin. Apakah masih taraq gelap niki ape ndeq? Selapuq pade ketaon diriq. Laguq ndeq tiniq noh ceriteang diriq, pade ketaon diriq, pade ubah diriq temakin. Pade ketaon diriq, pade ubah, berubah alam yang gelap menjadi alam yang terang. Berarti berubah tentang saq ngaji niki mangkin, mule wah tegaweq salaq, makin jangkah gaweq salaq ketobat. Ya jari gaweq saq ken, ya aran berubah alam yang gelap menjadi alam yang terang. Paham jari, wah? Ya. Ya, munah pedas jaq mangkin semeton kan ketaon diriq tu jari. Ketaon diriq, tubah diriq. Ndeq tao tubah siq tuan guru. Neneq doang ndeq terubah lamun ndeq rubah diriq. Ya. Ah, paham Bunda sayang? Selapuq saya terembak-rembak berajah, termasuk dewek pribadi. Oke. Nah, jari begitu lahir. Nah, begitu lahir Nabi pelungguh side tiang, uning syariatnya, setan tersungkur, api padam, berhala mati. Berhala setan api saq embe? Setan berhala api setiap dade manusia. Ate manusia ndeq berbahaya setan satu gunung, lamun ndeq ngelamang tu ketu saya mati. Tapi setan-setan yang ada pada diri manusia. Nah, iya mpok temilik kenal empat alam setiap diri temakin. Empat alam. Alamul ruh, alamul misal, alamul ajsam, alamul insan. Nah, alam. Kenapa dikaitkan dengan alam setiap diri kita pribadi? Karena Nabi pelungguh side tiang diutus oleh Allah untuk memperbaiki akhlak. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Artinya apa? Berarti alam yang berubah bukan alam gunung. Alam yang berubah bukan alam langit. Alam yang berubah bukan alam bintang, bulan, segara, tapi alam yang ada pada diri manusia menjadi akhlak yang mulia. Berarti kembali kepada diri kita masing-masing. Berarti mangkin, supaya pelungguh side tiang niki bisa merubah alam yang gelap, alam yang terang setiap diri, setiap jiwa. Kita kenal, kita mengetahui awal Muhammad, akhir Muhammad, zahir Muhammad. Ya. Awal Muhammad nurani. Akhir Muhammad ruhani. Zahir Muhammad insani. Nah, zahir doang ndeq araq mangkin. Insani karena sampun wafat. Tapi awal dan akhirnya masih Muhammad mangkin. Di mana dia? Nah. Sediah petinjot main pirem lah sini dulu. Baru dengan elor kita. Maaf, Bunda sayang, maaf. Adeq sandeq ngantok. Aran biase lamun ngaji dengan lauq ngantok, mucilokaq jadi ngantok. Pade ne. Oh, pade. Kenyodok nginem jus berak, nggih. Inggih, Bunda sayang, selaku sahadir. Jelas hakikat alam gelap, jelas hakikat alam terang. Berarti mangkin sinaq terang adalah benar. Sinaq benar adalah terang. Apa itu benar? Sidik sekarang benar. Apa itu sidik? Muhammad. Adakah sekarang? Ada. Nah, sangkaq lamun sifat sidik amanah tablig fatanah, ndeq nuah berubah. Nggih, ndeq nuah mati endah. Nah, lamun bahasa syariat, ie disebut sifat Nabi Muhammad. Laguq sifat kanggo disebut aran saq ngipi sifat. Contoh, nah, maraq ibarat api saq dait panas. Maraq ibarat api saq dait, misal maraq niki mangkin. Ngemin ye oneq kelaq kandu, aran jaq maulid kan, piaq jaje. Mungkin oleq-oleq asar jage oneq ngemin. Nah, kelemaq. Ape piaq di kelemaq? Masya Allah. Bare. Teduk julu. Kan kelaq tekandu ngeme piaq jaje. Wah, ngoneq noh nyale kompor, te kan? Ngoneq nyale kompor. Nah, mun be masak, be mati, mangkin. Side mati, side serioq mati, muq demak, papah saq nyale baru, ndeq menah mati. Berembe irapen? Nyengkotongen. Apaq empanas, apaq nyengkotong? Sifatnya. Api ndeq wah taq mati laguq sifat masih nyengkotong. Mati ndeq wah Nabi Muhammad laguq sifat masih nyolah. Nah, kanggo sebut api, masih Nabi nuni. Berarti masih empat panas. Kaq masih Muhammad mangkin kanggo te kene benu. Laguq Nabi Muhammad jaq anuq mame. Lamun Muhammad jaq ndeq nine, kan sifat jaq ndeq nine mame Nabi Muhammad. Laguq Nabi Muhammad, ye. Nah, senuq semeton Pangeran Mamiq, wah araq leq setiap diri manusia. Ye, yaq tepete mangkin ye aran petangan. Demen tah pete muq dait te muq kadu. Paham? Petangan. Milim petangan tanggal 12 doang, laguq tanggal 12 leq diri doang, ndeq. Nah, jari mangkin, pelungguh side tiang niki, lamun Muhammad jaq masih, Nabi Muhammad ye wafat. Nah, kan ye pun kene Muhammad Rasulullah mangkin tetep benar. Kan tetep kesaksian bilang waktu. Paling kurang siwaq kali sejelo semalem bersahadat. Allah jok Muhammad. Nah, pareh tejelasan ni pareh. Leq mangkin lamun maulid niki dasar baru piaq Nabi Rasul. Sebenarne semeton pembaraq diriq te. Pembaraq diriq tebaraq isiq diriq te. Siq piaqan diriq tekakelan diriq. Jalan ketaon di eme Rasul. Eme Sai ngepe mie? Rasul. Sai jari rasul, sai ngepe em? Nah, sai aran rasul, kaffatan linnas, seluruh manusia. Lamun nabi rasul jaq tamat leq Nabi Muhammad, khataman nabi. Laguq lamun rasul jaq seluruh manusia. Kaffatan linnas, apa perbedaan, Tuan? Nah, lamun rasul jaq, Bunda sayang, artin utusan saq tesuruq, ndeq pait tesuruq siq Neneq, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'bu-," Kan manusia tesuruq siq Neneq, mengabdikan diri gawe pesuruq Neneq. Jin dan manusia. Iya, kaffatan linnas, seluruh manusia. Seluruh manusia tesuruq sembahyang siq Neneq, seluruh manusia tesuruq patuh siq Neneq, seluruh manusia tesuruq puase siq Neneq. Laguq ndeq selapuq mati ojok Neneq. Nah, mata ketahuan dia. Berembe ruen mbe rasul? Putih dan saq putih aiq menek dengan mame, saq kuning aiq manin dengan nine. Besopoq jari sekeq jari rasul. Innaka laminal mursalin. Kamu seno salaq sekeq oleh rasul. Sai tekene? Dengan saq bace Quran no tekene. Selapuq temace pasti pade unin tebace. Innaka laminal mur- Laguq ndeq tekanggo aku uriq jari Rasulullah, kembeq lueq jari rasul setan. Laun Neneq jari aku tentan tejari Rasulullah. Iya ampun kah kanggo araq Nabi malik, karena rahasia Nabi Muhammad seluruh di umat Nabi Muhammad ia tahu. Paham? Nah, jari mangkin taon tebedaang terus. Lamun secara ngaji, lamun Nabi Rasul jaq mame doang. Lamun Rasul jaq nine mame. Lamun Nabi Muhammad jaq anuq mame. Laguq lo Muhammad jaq ndeq nine mame. Ini secara ilmu hikmah, Bunda sayang. Sangkaq mangkin, mai tebuktiang mangkin. Oleh nine mame araq Muhammad, araq sifat Nabi Muhammad. Karena nine mame kodeq beleq isin gumi, isin langit berasal dari Nur Muhammad. Oleh lamun asal Nur Muhammad, ya pasti no araq sifat Muhammad tetun. Maraq ibarat jaje side. Lamun selapuq no leq reket, ya pasti no araq sifat reket to leq jaje. Sangkaq selapuq manusia niki araq sifat Nabi Muhammad di zahir mangkin. Embe taoq? Leq lampaq ime taoq. Setiap lampaq ime manusia araq disebut aran sidik jari. Tetu apa ndeq? Sidik jari ndeq tao lekaq, mustahil lekaq, mustahil dusta. Tao lekaq sidik jari? Sai jari lekaq? Elaq. Ndeq tao lekaq. Kembeq nampun lekaq elaq, teputer siq hawa sebenarnya ndeq tao lekaq, laguq nafsu lekaq. Ya, paham, Bunda? Berarti mangkin oleh diri zahir pelungguh side doang araq sifat Nabi Muhammad tekolo siq Neneq, yang pun kene sidik jari. Jari ke dengan sidik silaq mangkin. Berembe tentan jari dengan sidik, Tuan? Jari ke dengan amanah, dendeq jari dengan pelit. Ngebeng ke saq paut tebeng. Sampe neno ape saq unin kemeleq, unin saq pesuruq Neneq jari leq diri, tao leq luh aran, ie aran manusie pinter, ie aran manusie cerdas, ndeq mele gawe pembalaq Neneq. Ati' rabbaka tusamma aqila, wala ta'sihi wa tusamma jahilan. Patiq Neneq adeq saq jari dengan berakal, dendeq patiq hawa nafsu adeq saq ndeq jari dengan bodoh. Dengan bodoh saq ndeq mele patiq Neneq turut Nabi Muhammad, karena akan terjerumus dirinya sendiri. Anang dengan lain kena rugi, te doang agak rugi. Sementare mangkin ni, irup mulai maq mute mate maq kembe. Sementare saq tebeng irup mangkin, mari kita kembali kepada apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Nah, selapuq niki semeton sama kita. Sama kita. Nah, namun mangkin, dan sangat sering pelungguh side tiang pirengan firman Allah dalam Al-Quran. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Oleh diri Rasulullah nun araq contoh. Oleh diri Rasulullah itu ada contoh. Oleh diri pelungguh side tiang doang araq contoh. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Nah, coba perhatian. Wah ntaq dateng, wah ntaq araq rasulun uleq diri kamu selapuq. Sai kene menu? Neneq. Neneq kene menu. Neneq kene menu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Nah, araq utusan neleq setiap diri manusia tu taq becontoh mangkin. Awal Muhammad di akhir Muhammad. Ya, pun bemanik Allah Taala dalam Al-Quran, "Ma kazabal fuadu ma ra'a." Ndeq entau lekaq ate puate, ya aran rohani. Malik bersabda Nabi, "Istafti qalbaka wa in aftauka." Silakan Anda mengambil nasihat, mengambil peringatan, mengambil teguran pada hatinu. Ye teparan aran hati nura. Jari mangkin, pelungguh side tiang sering dan sering mendengarkan kalimat bahwa karena Dialah kita dapat membedakan salah dan benar. Karena Dialah kita membedakan yang hak dengan yang batil. Ndeq kene ate ne baraq mu salaq kenaq juluq ampe gawe. Laguq lueqan tebaraq kenaq siq ate laguq ndeq teme. Ie aran manusie munafik, lain di mulut, lain di hati. Sudah mengingkari diri sendiri, rahasia Muhammad pada diri sendiri. Paham? Lamun ndeq tao bohongi soal diri, ndeq tao bohongi dengan lain. Laguq diri sendiri ne juluq tega ne juluq bohongi, ya pun bohongi dengan lain. Siap, silaq. Tao lekaq ate? Tao lekaq roh? Ndeq tao. Karena rahasia roh adalah akhir Muhammad. Rahasia nurani adalah awal Muhammad. Lagi-lagi Allah Ta'ala memberikan peringatan. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Piaq ke manusie nu paling solah jari potongan. Sakaq lemu taq pediriq-iriq tidit sampi jaq solahan doang ruen tite kan. Ya tetu sila. Berdiri di godek solahan itu. Kembeq nampun sampe baraq, ade saq tao bersyukur, gamaq ruen saq solah tepiaq siq Allah Taala, ade saq ndeq bersifat binatang. Sebab apa? Ruen tedoang manusie bersifat binatang, summa radadnahu asfala safilin, ajari sehina-hina, lebih hina daripada binatang. Waduh. Inilah yang dimaksudkan oleh firman Allah di dalam Al-Quran. Walaqad zara'na li jahannam katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubshiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am bal hum adallu. Sebenar saq jari isi nerake jahanam, jin dan manusie. Jari isi nerake jahanam, jin dan manusie. Saq tesuruq ibadah, jin dan manusie. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yo berbeda dah. Saq tesuruq ibadah, jin manusie. Jari isi nerake jahanam, jin dan manusie. Manusie saq berembe jari isi nerake jahanam? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Manusie nun teperinget ni siq atene laguq ndeq mele. Teperinget ni siq atene kalekap ni kanggo tie laguq piare ndeq rengah. Soal ntan berkata hati niki wala harfin wala sautin, ndeq berhuruf, ndeq bersuara, laguq pedas. Laguq pedas. Wa lahum a'yunun la yubshiruna biha. Tebeng tedue penenteng siq pedasang salaq kenaq laguq piari ndeq ketaon. Wa lahum azanun la yasma'una biha. Tebeng tedue kentok isiq terengah peringetan oleh orang-orang tua, oleh orang-orang berilmu, laguq ndeq temele rengah isiq ketungkulan siq cilokaq doang. Ulaika kal an'am. Manusie nu sebenar nu binatang. Bal hum adallu, lengian isiq binatang. Berbeda dah. Lengian isiq binatang. Sangkaq silaq semeton, kita ambil nasihat pada diri sendiri. Sangkaq berembe-embe tani undang tuan guru ustaz nasihat, boleh tahu Mun ndeq tao nasihat diri jari nini. Mun ndeq tao peringet diri te ndeq ni. Lasing nyampur teperinget siq dengan paling bareh ndeq tao peringet diri. Lasing coba nu tao peringet diri, saya zaman peringet. Angkaq mu tao jagaq diri, jari teput ndeq tejagaq siq dengan. Ndaraq jagaq mu tu penjare. Lamun tao jagaq di, tao ndeq tejagaq tu penjare, ndeq wah jagaq diri. Lasing. Berarti mangkin surge nerake nu ite piaq jarine. Sai tie pelentong pauq lamun penggale penganjeng diri. Sai tie ndeq nenaoq lamun nerake piaqang diri. Paham, Inaq? Mun paham jati entah tinggi? Oh. Meni naq semeton selapuq tebareng-bareng berajah. Tiang doang berajah masih naq belum tentu kena tiang solahan si pelinggih masih. Karena lamun dengan pidato belum tentu dalam gawe ja. Cari jamaq-jamaq wah naq. Nggih. Gawe yang terpenting lamun pidato ang itimaq jadi tao pidato ang ndak apa-apa, yang penting tao gawe. Maaf naq. Nah, jadi mangkin kembali kepada silsilah Nabi pelungguh side tiang untuk kita ambil sebuah pelajaran. Laqad kana fi qasasihim ibratan li ulil albab. Sesungguhnya di dalam sejarah, nggih, bagi orang yang berakal, bagi orang ulul albab, dia mengambil ilmu secara ilmu hikmah. Contoh misal, lamun teraos papuq Nabi Muhammad aran papuq Abdul Muttalib. Nggih, aran papuq Abdul, nah, saq lahir oleh Abdul Muttalib termasuk Abdullah, Abu Lahab, Abu Jahal, saq lain-lain dah. Nah, coba mai taji mangkin. Ape kenen Abdul Muttalib? Lamun basen ite maknen dari Abdul Muttalib, hamba yang menuntut, lalu tuntut ilmu jok Mesir Abdul Muttalib paran. Lalu tuntut ilmu jok Mekah Abdul Muttalib paran. Telalu hadiri majelis taklim Abdul Muttalib paran. Hamba yang menuntut, tapi ingat, nah, ada yang perlu kita ingat. Dari Abdul Muttalib ini lahirlah Abdullah, lahirlah Abu Lahab, lahirlah Abu Jahal. Meni kena. Hasil dari penuntutan ilmu senu ndeq selapuq jari panjak neneq. Araq saq jari Abu Jahal, biraq-iraq ndeq sembahyang. Iya, araq saq jari Abu Jahal, ndeq terimaq ruen ape saq tejauq siq Nabi Muhammad. Sai senu dengan berilmu nu. Wah beguru, wah lalo jari Abdul Muttalib penuh. Saq jari provokator dari Abdul Muttalib. Iya. Tetapi Allah memberikan contoh supaya kita tidak tertipu. Apa contohnya? Bahwa kalau Abdullah pasti melahirkan Muhammad. Kalau Muhammad pasti lahir dari Abdul, artinya apa? Timaq teberilmu, berarti lamun ndeqman lahir yang benar, lahirkan yang benar pada diri ini, ndeq teman jari panjak Allah Ta'ala. Karena panjak Allah Ta'ala pasti akan melahirkan Muhammad. Laguq kan Muhammad niki empat aran pun dah. Muhammad, Ahmad, Hamid, Mahmud. Nah, yang terpuji, yang memuji. Nah, lemaq boyaq lagu mana? Aduh. Menu, bunda saya. Jadi kembali di diri itu doang mangkin. Nah, jari Nabin pelungguh side tiang niki kan contoh. Jari lamun piwalik contoh jantin, nah turut deh. Lamun Nabin pelungguh side tiang dengan anu kewaq ke dengan saq meriq. Lalu jangoq dengan saq wade. Lalu pite dengan saq hine. Wah temenutan tite. Berubah mangkin ya. Ya, berubah alam yang gelap aran terang. Temulai lemaq aru boyaq dengan saq meriq lalu jawange beras. Ya, pakai ngereng. Apa gawe di maulid? Pokok meni tani naq mangkin lamun tendeq mete gelap tina. Ya, iya tebes lewanan doang, kance dia dek kuni seru terus. Berarti gelap tenu. Dia tini tenang, iya. Jari ngenggak jalan tepuk tak tenang, inaq telahiran sifat Nabi Muhammad leq diri ente. Sangkaq lamun base selong pancor, lamun kene benar jaq menah kene. Lamun kene menah, artinya ape? Lamun dengan benar jaq pasti tenang, kak tuan. Lamun dengan tenang pasti, berarti benar no ni aran Muhammad, benar no ni aran Sidik, bu berembe rue. Araq leq selapuq manusie ndeq berue, laguq wah berubah jari pegawean manusie tong pegitan. Masya Allah. Jari mangkin mari kita lahirkan oleh telu taoq leq diri ente. Muharram, Safar, Rabiul Awal, qauli, fi'li, qalbi. Sidik, amanah, tabligh, fatanah, fada, qauli. Sidik, amanah, tabligh, fatanah, fada, fi'li. Sidik, amanah, tabligh, fatanah, fada, qalbu. 3 kali 4, 12. Saq 12 di awak tetu naq penggitan mangkin pesuruq Neneq. Pesuruq Neneq yang zahir yaq maulid leq tanggal 12 saq leq awak tu. Ape jaran tanggal tuan? Penggitan aran tanggal. Anu, tanggal bulan, penggitan kene. Araq penggitan leq diri ente mangkin araq due. Ie ampun rahasie 12 jam sejelo, 12 jam semalem, 12 bulan setaun. 12 huruf la ilaha illallah, 12 huruf Muhammadar Rasulullah. Araq 12 oleh diri pelungguh side tiang, lamun ndeq salah kena, lamun ndeq kena salah. Araq 12. Embe saq 12 niki? Due penenteng. Due, due kentok, empat, due loang irung, enem, biwih, pituq, due ime, siwaq, due nae, 11, kemaluan 12. Araq 12 sejagaq selame 12 jam sejelo. Araq 12 sejagaq selame 12 jam semalem. Araq 12 sejagaq selame 12 bulan akan kembali menjadi mulia seperti orang yang dilahirkan pada tanggal 12 oleh Allah. Nabi pelungguh side tiang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham bunda saya? Nah, kan itu. Mangkin jangkah teno saling meri, engkah seperti berbeda guru tekanggun, berbeda organisasi tekanggun, berbeda pendapat kanggo, saling meri ndeq kanggo. Jari jamaq-jamaq wah. Ndeq girang wade dengan nggih bunda saya. Ndeq girang ngumpet dengan nggih. Karena itu sifat gelap, ndeq niniq tenang ate. Ndeq mene wade dengan, mu dengan saq tewade no mauq beli motor, jaq stek, ngone-ngone. Nah. Lamun sekedar penggol-penggol jilbab, ya dengan ndeqman tepeng aran situ. Aduh. Masya Allah. Sangkaq lamun pengot jilbab batur, kerisaqan, entang ndeq wade. Nilai seberaq, oh, petepeng terus. Kembe lalu wade-wade. Lamun tewade dengan, bunda sayang, maaf nggih. Maraq ibarat dengan ngampe-sampe siq tai. Maraq ibarat dengan ngampe-sampe siq tai. Saq paling julu bakat siq tai dengan saq ngampe-sampe. Dengan saq tampes belum tentu bakat. Artinya apa? Nggih, dengan saq tewade belum tentu lenge. Saq paling julu lenge tukang wade. Nah, ie pun tebalaq siq Allah Taala saling wade. Ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Hai dengan beriman kabai, kamu saling wade siq Allah Taala. Sai ketamu saq wade nu solahan dait kamu saq wade. Nah, menuh berarti ngewade niki pembalaq, berarti ngewade niki gelap. Nggih. Gelap artinya zalim, zalim artinya ndak tenang ate. Berarti mbe tao gelap terang oleh diri sendiri. Tao ndeq leq gunung, ndeq no leq langit, ndeq. Oleh zaman Nabi Adam masih jelo maraq dengan sampai mangkin. Tapi yang berubah adalah akhlak manusia. Akhlak yang terjelek pada manusia ini adalah pecah belah. Pecah belah. Sangkaq kanggo tinaq berbeda guru, berbeda organisasi, kanggo ni jaq hobi ni deparan inaq. Pokok laguq ndeq kanggo saling meri inaq. Tende saling meri inaq ndeq kanggo inaq. Ndeq kanggo inaq. Nah, jari itu tebuktiang ngeriq temangkin saq tenang. Mbe tu tebuktiang tu uleq peteng. Uleq peteng tu tebuktiang ten. Coba ndeq peteng ni ndeq ketaon ni tenang balon niki. Coba ndeq kemalem ndeq ketaon ni tenang bintang dan bu. Artinya apa? Tu tebuktiang ngeriq entan tenang ate, senyum te doang uleq dengan saq meriq. Ie aran berobor kemalem. Ie aran berobor, laguq ite lueqan teberobor kejelo. Artinya tetenang uleq dengan tenang. Tu perlu tenang uleq peteng. Paham? Paham. Inget inaq. Tut perlu jauq senter sorot uleq peteng. Tut perlu jauq obor uleq peteng. Tut perlu jauq dile uleq, ya pok Nabi pelungguh side tiang peteng tut lahiran. Artinya peteng apa? Uleq tengaq-tengaq kafir kurang. Laguq senyum. Didik gamaq inaq. Tetijuhan masih senyum. Tekoekan masih senyum. Contoh niki meter rebaq-rebaq berajah nggih bunda saya. Syarat naraq sekeq inaq mele doang. Pokoke mele jaq mele. Ndeq mele ya sebenar pun ndeq tao. Pokoke mele jaq tao nyanan tak berajar nyupir apa. Pokoke mele tak tao. Laguq ape ndeq tao, ndeq mele. Kembeq nape ndeq tao, ndeq mele, masih kalah isiq hawa nafsu. Paham, Bunda? Nah, terus. Pokok lemaq aru jaq ni selapuq nah saling kewaq. Onos-onos berayen semamen be kewaq, berayen. Jauh. Ya pun orang tenang dengan situ. Sabini-bini niki tenang, lemaq aru timaq berayen selakian senyum. Wah. Ya perbedaan. Mana ngaji? Hah? Ndeq teraos bareng ditendeq buku tenang, wah. Lamun tebesenine empat, ie aran Superman. Lamun tebesenine telu, ie aran Powerman. Lamun tebesenine due maraq tiang, gentleman. Lamun tebesenine sekeq, cemen. Lamun ndaraq senine, cengeng. Araq nanti ndaraq senine? Oh, cengeng. Jadi. Tiang gentleman, tiang due senine, kete. Bau mau sai sambil daftar jari ketelu bau. Laguq ndaraq promo meleq ko. Ndeq mele sebeli sekidap, beli sekeq dapat dua, berarti beli promo ndeq ko. Jadi bunda sayang selapuq hadir yang dirahmati Allah. Ya doang bilang taun temaulid laguq ndeq berubah diri. Ndeq mele rubah diri. Anjaq ie urin tengaji berubah alam gelap, alam rubah diri tu leq saq salaq, oleq saq nini tenang aten, tejari saq kenaq, aden saq tenang, ah. Ie kene lamun base jamaq, anjaq. Yang perlu maraq unin bahasa Al-Quran surat Ibrahim ayat 4, "Wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani qaumi libayyina lahum." Unin itu. Aku tidak pernah mengutus seorang rasul pun melainkan dengan bahasa kaum tempat dia menyampaikan supaya dia dapat menjelaskan sejelas mungkin. Ie pun perlu ngeraos siq base ite katuan sebenar. Base, yang pun base Arab sebenar yang satu Arab katuan. Lamun siq te pendem, jaq base pendem di situ ngaji katuan. Iya. Adeq saq ngerti, adeq saq paham, adeq saq tao amal, amalan. Ulis ndeq jaq mangkin sang rede neneq lemaq aru lah manuka. Aran jaq bedoin masa julu proses dengan side. Maraq ibarat berabok, ndeq no nun teberabok nun berubah side. Nah, ne teberabok sang lat-lat berubah nggih. Nah, samangkin ndeq mele tembadu sang lat jaq mele nggih. Ya Allah. Araq mulane bengeng ini. Lamun dengan nine ndeq mele tememadu, ie aran dengan nine normal. Ie aran dengan nine, pokok naraq nine mele tepemadu kurang normal. Laguq dengan mame saq ndaraq bayangan pemadu senine jaq ndaraq normal. Iya. Ie tande normal dengan mame mele pemadu seni, anu jaq mauq ndeq mauq pokok mele, wah. Pokok naraq tande, nah, artinya apa semeton? Mari kembali. Sebenar mele ndeq mele ni pemadu mun diri de neneq jaq ndaq tadaq. Apa boleh buat? Nah, artinya kembali kepada jiwa, Bunda sayang selapuq saq hadir. Sehingga jadi panggilan Allah itu jiwa. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Hai jiwa saq tenang. Ndeq kene hai tuan guru. Ndeq. Hai jiwa yang, berarti kalau jiwa tenang, jiwa benar. Mbe-mbe lain tetenang lamun tekenaq. Tetu apa ndeq? Lalo jok Mataram doang ndeq tenang lamun ndaraq sim, berarti gelap. Ha, iya. Lalo jok Mataram ndeq tenang lamun ndeq wah majek, STNK-ne mati, berarti segala bentuk pegawean salaq ndeq niniq tenang aten tisi, semeton. Ie aran gelap gulita. Sai siq tegelap ite. Sai berirap gelap ite. Sai ketaon diriq tegelap ite. Mu ite mai rubah diriq tadi saq terang bener. Nah, niki jamaq-jamaq, wah, tadi ngaji Bunda saya, mu mbe-mbe uleq tuan guru ngaji, mu ngaji, kena. Mun araq to tepaham tebait, mun ndeq paham, adeq, ndeq wade, nah, nggih? Ndeq kanggo wade dengan, nggih, Bunda sayang? Nah, karena kembali untuk diri sendiri. Nggih. Mai tengaji siq kerisaq diriq, ndeq tengaji siq wade dengan. Nggih. Mai tengaji adeq saq tenang batin, ndeq ngaji siq kurek batin. Lamun taq seraos-seraos dengan jaq kurek, tenang batin, jari ndeq niniq tenang. Nah, jari mu selapuq niki kita ini sama. Ie teparan aran alam sagir, alam kodeq pelungguh side tiang niki. Nggih, lamun gumi langit, ie teparan aran alam kabir, alam beleq. Mu ape saq araq oleq alam beleq, lengkap leq alam kodeq. Nah, mu jari alam kodeq niki saq terubah mangkin dinda. Alam manusia, ie ampoq kene akhlak. Nggih, ie ampoq kene akhlak, diutus untuk memperbaiki akhlak. Yo kembeq ampun ndeq teutus Nabi untuk memperbaiki ilmu? Kembeq ampun Nabi ndeq teutus untuk menambah ilmu? Kenapa untuk memperbaiki akhlak? Ndaraq kene berilmu lamun akhlak telengi. Betul, cari jamaq-jamaq. Nggih, ndaraq kene berilmu lamun akhlak, mentang-mentang kita sarjana mu remeh ate dengan toaq, demen sanawiyah, demen SD. Masya Allah, ndeq teganggu. Laguq aran jaq kehidupan manusia niki maraq ibarat rembaong. Maraq ibarat, lemaq no serioq rembaong, lemaq musim ketaun. Rembaong niki doang saq bunjek jok atas bilin ke ine-ine ne lemaq. Nggih. Laguq lamun naq tebilin siq ine jaq pasti naq polaq putu ne. Laguq sabar, saq toaq-toaq anu nunduk, tereng nunduk gapit ke doang. Nggih, rembaong-rembaong siq bewe ne. Adeq saq ndeq polaq putu. Tipaq menu entan nombor-nombor, rangkul lebih meq tuan, adeq saq ndeq jari kajuman. Ya silaq, ya meq tuan. Aran jaq kanak bajang, kan ndeqman araq bewe ne meq tuan kan. Ndeqman araq cabang pemikiran, belum ada pengalaman, mengandalkan nie doang paling te, ya, iya, entar rembaong, anu. Laguq lamun naq tebilin siq saq toaq jaq pasti naq polaq putu. Ngerot, ya. Nah, berarti ie tao contoh filosofi bahwa toaq dait kanak ndeq kanggo bekeli. Ndeq kanggo bekel, nggih. Demen menu entan nombor, ndeq bili ne, ndeq bili ne. Rangkul ne, gapit siq bewe pemikiran pendapat yang bijak arif. Nggih. Insya Allah ndeq naq polaq putu, kan? Nah, menu. Aran jaq nu anak-anak tite, keluarge-keluarge tite. Nu salaq jari menaq bili ne jari. Ya, nah. Nah, jari selapuq semeton niki kita ini sama. Sama kita punya hawa nafsu, sama kita punya salah. Nggih, sama. Nah, makin tebareng-bareng doang, makin kerisaq diriq tentang. Tiang saq pidato niki sampun tang matur, belum tentu naq tiang solahan siq pelinggih semeton. Belum tentu, tidak ada jaminan, tidak ada sertifikat. Karena yang berhak menilai itu Allah. Yang berhak menentukan Allah. Siapa tahu bareng dengan amaq tahu ate ikhlas, ate polos putih, baik kembe bapak kamu du. Oh, engkah dia minta teparan siq dengan aran tuan guru mau itu paling suci, belum tentu. Yang pembemanik Allah Taala dalam Al-Quran, "Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Ndeq-ndeq bae nilai diri suci, ndeq-ndeq be nilai diri kamu paling pacu. Ketahuan Allah sai saq pacu. Ketahuan, sangkaq ndeq-ndeq becerita ngeriq entan tesolah laguq tegawe so. Ndeq-ndeq cerita ngeriq entan jujur laguq engkah berugong. Ni cerita ngeriq entan jujur laguq berugong. Iya. Nggih. Jangan cerita hal yang baik, yang terpenting adalah berbuat yang terbaik. Ini contoh Nabi, ndeqman pidato Nabi laguq gawe, gawe, nggih, kedua. Ndeqman pidato. Wah, sahabat ye riwayatane. Perawi hadis ye riwayatan. Ni aja ndeq dah berhadis doang julu. Gawe, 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 gawe. Nggih. Coba ye entan temangkin mengambil contoh, tegawe be julu ndeq kuat luq muni. Ketimbang temuni laguq ndeq tegawe. Sebab apa? Manusia yang banyak bicara laguq ndeq gawe, kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Tebenci siq Allah, puniange doang laguq ndeq tegawe. Inilah yang sangat dikhawatirkan oleh Nabi. "Akhwafu ma akhafu ala ummati munafiqun alimul lisani," katanya. Yang sangat saya khawatirkan, yang sangat saya takutkan isi Nabi adalah umatku nanti yang alim lidahnya tapi munafik. Saq paling lueq ngeraos dengan ceket bace kitab. Ndeq niniq dengan bodoh, kan? "Aktsaru munafiki ummati qurra'uha," sabda Nabi. Saq paling lueq munafik uleq umat kaku lemaq dengan saq ceket bace kitab, isi. Ya, sabda Nabi, anak mesti. Mun dengan-dengan buta huruf, dengan ndeq taoq bace kitab, kan ndeq kuat muni, kan, tuan. Mun kene ndeq kanggo, kan ndeq gawe, wah. Mun kene ndeq, mun kene lauq-lauq dari ni saq ceket niki jam nyelontak jelantik. Ya. Nah, oleh karena nike semeton, selapuq mait pade kerisaq ariq nggih. Pade jagaq diri, tetau tejagaq isiq dengan. Sangkaq menurut tafsir ilmu hikmah, ayat yang menyatakan, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jagalah dirimu dan keluargamu. Diri artinya hati, keluarga artinya ime nae saq 12 baruq jaga, engkah saq bait, ie siq tetame nerake jahanam. Ndeq tao jaga anak nu kuliah to Mataram. Ndeq tao jaga anak to Mataram, to Jawa to kuliah. Berarti yang dikatakan keluarga adalah diri sendiri. "Qu anfusakum wa ahlikum nar." Jaga dirimu dan keluargamu dari api neraka. Nggih. Dirimu, hatimu, keluargamu, selapuq anggote badan niki adalah keluar, jaga. Jangan sampai yang membikin kita masuk neraka jahanam. Sengaq siq tame dengan side pegawean temesaq. Ndeq mungkin naq tepedatengan mungkar, lamun te ndeq wah gaweqmu. Pegawean mungkar ampun dateng, wah tegaweq mungkar, ndeq gaweq mungkar, ndeq mungkin. Undang ibe buser mangkin ndeq gemes dateng, mun ndeq gaweq salaq. Laguq ndeq salah undang, mun ndeq gaweq salaq, jaq dateng ndeq sengko. Ketua pun ndeq. Sangkaq mun tetakut mungkar, engkah gaweq mungkar. Lamun takut penjare, engkah gaweq pegawean saq tamat jok penjare. Iye, wah, ndeq tetakut, masih saran nerake. Mun takut nerake, ndeq gaweq pegawean saq tamat tojok nerake. Cukup wah, baik siq uni maupun siq entan. Nggih. Nah, mait besedekah, mait makin-makin. Ojok fakir miskin, anak yatim, ojok bangunan madrasah. Enu termasuk adalah pelindung dari neraka. Laguq kepelit. Sebenar ie aran pelit, toleq diri sendiri. Sebenar ite beramal, ite mauq anang dengan ape? Terus terang bae. Ndeq dengan mauq ite diri sendiri. Ndeq mauq dengan. Lasing saq numpuk lempele harte tiang jaq lemaq nu. Separo jaq laun ie jari pesiaq anak te. Besedekah ke bah. Ndeq pikiran lalo anak ke, anak ke wini solahan nasib nie siq ite. Bareng ndeq bani belanje siq perburan anak bangket. Demen mate nie mupis lelang siq anak. Laguq ie tolak ndeq nete daye jaq. Pade doang. Nggih. Sampe-sampe ndeq bani besedekah isiq tunahang anak. Mu anak sedekah niki kurang ajar. Nah, ie kenang, kena, kena. Saka besedekah ke makin nina. Mun araq bun bagi, nina. Lamun araq baun ba. Mun ndeq araq jauh li, silaq te. Senyum kepada tetangga sedekah, silaturahmi pun sedekah. Berbuat baik itu sedekah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.